Toprak. Toprak. Aç gözlerini Toprak. Evet. Bas gaza bas. Ne olursun gaza bas hadi. Yetişeceğiz. Yetişeceğiz. Gonca. Ha? Gonca sen iyi misin? İyiyim ben. İyi şükür. Çok özür dilerim Toprak. Her şey benim yüzümden oldu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim Toprak. Tamam tamam. Seninle ilgili bir durum yok. Biliyorsun ben kahramanlık yapmadan duramıyorum. Huyum kurusun. Tamam yorma kendini. Hastaneye az kaldı tamam. O herif beni bıçakladıktan sonra Arda nasıl, Zeynep iyi mi, nasıllar, iyiler mi? İyiyim, iyiyiz biz. Ben de iyiyim. Yani olan burada bana oldu öyle mi bir tek? Dur. Yorma kendini. Yorma. İyileşeceksin. İyileşeceğim tabii. Isparta komutuyum ben. Kompara bir şey olmaz değil mi Arda? Sus be adam, biraz dinlen. Bir sus be adam. Avukat biz senin bu asabiyetini ne yapacağız? Toprak. Toprak aç gözlerini lütfen aç gözlerini. İyi mi? Ne oldu? Hayır aç gözlerini lütfen aç gözlerini. Hadi. Artık bas bas. Hadi. Daha hızlı lütfen. Tamam. Toprak. Toprak lütfen aç gözlerini. Aç gözlerini lütfen. Toprak. Toprak. Arda daha hızlı. Arda hadi. Tamam. Beni niye buraya getirdiniz Fuat Bey? Erhan Bey, yakın arkadaşımdır. Isparta'nın da en iyi ortopedisti. Rica ettim, geldi sağ olsun. İzin verirsen bileğine bakacak. Gerek yok. Ben bir hastaneye giderim. Bir izin verin, baksın bileğine işte. Hemen size iyilik yapmaya çalışıyorum. Siz beni öldürecek gibi bakıyorsunuz. Bu ne? Burası acıyor. Ne kadar kaldı hastaneye açma gözlerini. Gonca konuştur. Bilincini açık tut. Bir şeyler sor hadi. Bak. Heh. Toprak aç gözlerini. Toprak bak. Annemin yüzüğü. Bu nerede vermiştin bunu bana? Ha? Hatırlıyor musun? Nerede vermiştin bunu bana? Ha? Bana evet dediğin yerde. Aç gözlerini lütfen. Erhan Bey, size de bu saatte rahatsızlık verdik, kusura bakmayın. Rica ederim Fuat Bey ne demek? Biliyorsunuz benim için yeriniz farklı. İnanın 2 elim kanda olsa yine de gelirdim. Sağ olun. Çok merak ediyorum. Bunları duymak için kaç para ödüyorsunuz acaba? Fuat Bey hastanemize yeni ultrason ve tomografi cihazı hediye ettiler. Bir de masraflarını üstlendiği yetim çocuklar var. Lütfen şimdi bundan bahsetmeyin. Doktor Bey, kırık yok değil mi? Yo endişelenmeyin. Sadece maalesef burkulmanın tesiriyle kas zedelenmesi oluşmuş. Başka öyle ciddi bir şey yok. Tabii bir süre ağrı olacak. Sizden ricam ayağınızı yukarıda tutun. Üzerine basmamaya çalışın olur mu? Hanımefendinin kesinlikle ayağa kalkmaması gerek. Yürümek keza öyle. Çabuk iyileşmesi için istirahat şart. Tekrar teşekkür ederim Erhan Bey. Ne demek? Çok geçmiş olsun Ece Hanım. Teşekkürler. Ben uğurlayayım sizi. Nasıl duracağım ben böyle hareketsiz? Dur. Ne dedi Erhan Bey? Ayağımızı yüksekte tutacağız. Gel. Canımı yakıyorsunuz. Tek derdiniz bu değil mi? Benim canımı yakmak. Kişi herkesi kendi gibi bilirmiş. Fuat Bey, siz benim canımı yakamazsınız. Üzerimde öyle bir etkiniz yok çünkü. Benim de öyle bir niyetim yok zaten.
İlaçlarınızı almak için yemek yemeniz lazım. Yardım edin. TC getirin, içeride ağır yaralı var. Gelin. Siz ayaklarından tutun. Bıçaklandı doktor bey. Dayan toprağım, dayan. İyi olacaksın Toprak. Toprak. Aç gözlerini Toprak, aç gözlerini. Toprak aç gözlerini, aç gözlerini. Toprak. Toprak. Yani siz giremezsiniz aşağıda. Hayır. Aç. Gelme yapma ya. İyi olacak. Gel. Bırak. İyi olacak. O iyi olacak. İyi olacak. Sana söz veriyorum. Bırak. Doktorlar ilgileniyor. Gel biraz oturalım. Gel. Söz veriyorum ne olacak. Nabzı çok zayıf. Çok kan kaybetmiş. Damar yolu açalım. Tansiyonu ölçelim. Mayı takalım. Dikeni kalbe saplı gül masalı sar yaramı her dikeni kalbe saplı gül masalı sar yaramı belki biter mutlu sonu gül masalı sar yaramı belki biter mutlu sonu. Teşekkür ederim. Asıl ben teşekkür ederim Fuat Bey. Yardım edeyim de. Kalkın bir şeyler yiyin, sonra da ilaçlarınızı alırsınız. Aç değilim ben. Ama bir şeyler yemek zorundasınız. Bakın, yemek yemezseniz ilaç alamazsınız. İlaç alamazsanız iyileşemezsiniz. İyileşemezseniz de buradan gidemezsiniz. Fuat Bey canım ilaçları. Sağ olasın. Ece Hanım yemek yemeyecekmiş. Gel beraber yiyelim. Çok teşekkürler Fuat Bey. Ben bugün 2 porsiyon Isparta kebabı yedim. Oh, afiyet olsun. Teşekkürler. Ece Hanım, ilaçlarınızı aç karnına da alabilirsiniz ama ağrı kesici ve kas gevşetici birlikte aç karnına en az 2 gün uyursunuz, benden söylemesi. Yardım et de kalkayım. Hasan yardım et de Ece Hanım kalksın. Teşekkür ederim. Rica ederim. Müsaadenizle efendim. Afiyet olsun.
Bütün yemekler İtalyan mutfağından. Özlemişsinizdir diye. Bu sıcak yemek ortamında toprakla ilgili hain planlarınızı bana açık yüreklilik ve samimiyetle anlatabilirsiniz. Çekinmeyin. Toprak Bey'i birazdan ameliyata alacağız. Tamam, ne kadar sürecek? Doktor Bey size gerekli bilgiyi verecektir. Tamam. Sen ne istiyorsun Toprak ve Gonca'dan? Ve şu hayatta paranın satın alamayacağı yegane şeye sahip olan iki insan. Aşka. Fuat Bey, sizin kendinize ait bir hayatınız yok mu? Hani bir ilişkiniz falan. Hayır. Böylece sizi hiç ilgilendirmeyen şeylere kafa yormazsınız. Sayenizde toprağın ailesi batmak üzere. Depolarında kalan lavanta yağlarını satacak müşteri bile bulamıyorlar. Çok yakında batacaklar. Ve ne olursa olsun ben toprağa aşığım. Bunu da kafanıza sokun. Ama siz yalan söylemeyi bir alışkanlık haline getirmişsiniz. Hem de sadece başkalarına değil, kendinize de yalan söylüyorsunuz. Çünkü siz toprağa aşık falan değilsiniz. Bir de en önemlisi, siz aşkı hak etmiyorsunuz. Sakın. Sakın bana aşkı hak etmediğimi söylemeyin. Ben toprak için kötü bir insan oldum. Yapmam dediğim ne varsa yaptım. Lanetlenmeyi, ayıplanmayı, dışlanmayı göze aldım. Ben yaptım. Siz ne yaptınız aşk için? Bakıyorum da hep tek başınızasınız. Şu gökteki ay kadar yalnızsınız. Siz bayağı yapayalnızsınız Fuat Bey. Muhtemelen Toprak ve Gonca'yı koruyarak bu özleminizi gidermeye çalışıyorsunuz. Çok merak ediyorum. Var mı sizi seven bir kadın? Ya da sizin sevdiğiniz biri? Bana mı öyle geliyor? Yoksa ağzımı mı arıyorsunuz? Hedefte ben mi varım artık? Laflarınıza dikkat edin. Yemeğinizi yiyin, ilaçlarınızı alın ve biraz dinlenmeye çalışın ve uyuyun. Tabii yapabilirseniz. Öylesine büyük bir aşkın vebali benim omuzlarımda olsaydı gözüme uyku girmezdi. Öf yeter ama artık Halil. Dolap beygir gibi dön. Ne oluyor başım döndü ha. Ya Canan içime afakanlar basıyor. Anlamıyor musun ya? Afakanlar basıyor. O Pınar denen yer cücesine takıldı değil mi aklın? Yani. Ya merak etme babam halledeceğim dedikten sonra halleder zaten biliyorsun. Ya kadın polise gidip şikayette bulunmuş. Anlamıyor musun? Ya polisler gelip seni götürürlerse? Ha? Bak saat kaç oldu Rıfat Ağa'dan hala ses seda yok. Ya merak etme. Babam çözer o işi rahat ol sen. Diyelim ki Rıfat Ağa bu Pınar meselesini çözdü. Yine gebe kalacağız. Başımıza kakıp duracak. Sen yaptın ben hallettim diyecek. Yine huzur vermeyecek. Babanı tanımıyor musun Canan?
O işler öyle kolay değil artık. Babam bundan böyle öyle canının her sıkıldığında bizi ezikleyemeyecek. Yeter ki senle ben bir arada duralım. Ayrıca o Pınar meselesini de diyelim ki babam çözemedi. Ben gider o sarı çıyanın bütün saçlarını teker teker elimle yolarım, merak etme. Ay. Bebişim benim ya. Aşkım. Kolun acıyor mu çok? Acımıyor. Niye çağırdınız beni buraya? Hı? Öldürüp göle atmak için mi? Ben Canan'a zarar gelmemesi için her şeyi yaparım. O zaman önce o kuduruk damadınızdan koruyun siz kızınızı. Ne diyorsun sen be? Rıfat Bey. Kızınız silahla evimi bastığı gün damadınız banyomda atletiyle, iş çamaşırlarıylaydı. Benim damadımın senin evinde banyoda atletiyle ne işi vardı? Lafın tamamı kişinin aptalına anlatılır derler ama anlatalım. Bir erkek elinde çiçeklerle niye bir kadının evine gider? Hı? Ya da bir erkek iş çamaşırlarıyla niye bir kadının banyosunda dolanır? Vaziyetten siz işin gidişatını anlayacak kadar akıllı ve zeki birine benziyorsunuz halbuki. Ulan Halil, ulan Halil, ulan Halil. O kadar olsa iyi. Bizim Halil Bey'le münasebetimiz aylardır devam ediyor. İşte o gece kızınız da kocasını yarı çıplak benim banyomda öyle yakalayınca silah bana doğrulttu, öldüreceğim seni diye. O banyodan canımı zor kurtardım ben. Sonra aralıktan bir seyrettim ne oluyor diye. Derken o ona sen şöylesin, bu buna sen böylesin. Bütün sırlar ortaya döküldü. Sizinle ilgili de konuştular. Benimle ilgili mi? Evet, sizle ilgili. Gülümser'le, Mehmet'le ilgili. Sonra bir anda silah patladı. Damadınız kızınızı vurdu. Ulan bana bak. Bu anlattıklarını başka bir yerde söyleyecek olursam seni yaşatmam. Değil mi? İyi oldu. Bu tehditlerinizin hepsini de kaydettim. Bana bakın Rıfat Bey. Eğer benim kılıma bir zarar gelsin, çıkarım tele Isparta'ya. Bildiklerimi bir bir anlatırım. Her şeyi kamuoyuyla da paylaşırım. Sizin itibarınızı var ya mahvederim, mahvederim. Zaten o fabrikanız, şirketiniz, her şeyiniz batıyormuş. Ne istiyorsun lan? Para. Ne kadar? 10 milyon. Kırılan gururum için. Bıçaklayan şahsı tanıyor musunuz? Evet tanıyorum. Zaten aslında beni yaralamaya çalışmıştı. Zühre diye bir kadın var. Türkü barda çalışıyor. Şarkıcı. Babam da tanıdığı aynı zamanda. Onun oğluymuş. Adı da Yılmaz. Daha önce de beni tehdit etmişti zaten. Ne? Daha önce seni tehdit mi etti? Evet. Ve sen... Neyse, devam edin siz. Ya eşkalini de tarif edebilirim size. Mavi gözlü, sarışın, kısa saçlı. 1.75 boylarında. Zaten yakaladığınızda da teşhis edebilirim. Siz yeter ki yakalayın. Cezasını çeksin. Sence ölmüş müdür o herif? Ne bileyim lan ben. Öldüyse biteriz lan. Yeminle biteriz. Tırsak tırsak hareketler yapma lan benim karşımda. Benim onlarla daha işim bitmedi. Anam gitti lan benim. Ne yapacağız? Ne yapacağız Rıfat Bey? Bu işin içinde nasıl sıyrılacaksınız? Lan bana bak Hidayet. Gördüklerini, duyduklarını bir yerde söylersen seni gebertirim. Bırakın beni gideyim Rıfat ağa. Gözünü seveyim, bırakın beni gideyim. Ağzını açarsan seni bulur, nefesini keser. Anlıyor musun? Tamam. Şimdi o tekneyi başka bir tarafa çektir, sonra da defol git. Tamam. Ne istiyorsun Adnan Fuat?
Rıfat'a. Ya şu senin depoda elinde kalan lavanta ayalarını bana satsan diyorum. Birkaç faturanı ödersin hiç olmazsa. Ha? Sen benim depomda kalan lavanta yağlarını nereden biliyorsun? Ben senin hakkında her şeyi biliyorum Rıfat. Bütün sırlarını. Az kaldı. Senin de sıran geldi. Boş tehditler. Oteldeyim. Hadi gel. Kes nefesimi. Halil Atabey'le ilgili Tele Isparta muhabirlerinin yapmış olduğu çalışma efendim. Ya Rıfat ha, senin bu damat Halil ne kadar renkli bir kişilik ya. Bana şirketin %5'ini sattıktan sonra çıkan pespaye haberler. Ama bu haberlerin devamı var. Dur bir teyidini alayım. Ondan sonra boy boy göreceksin zaten. Hadi sana hayırlı akşamlar. Ağam. Canan şurayı şöyle tut. Tut bakayım. Bırak. Bak biraz bastıracağım ona göre. Bastır. Acımıyor değil mi? Yok. Elin kuş kadar hafif. İyi. Bak bu da biraz yangısını alır. İyi. İyi geldi vallahi efil efil. Canan. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Ya nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ne oldu Halil? Kötü bir şey mi oldu? Ya onca hengamenin arasında hani fırsat bulup söyleyemedim. Ben bir halt daha yedim. Yani Rıfat Ağa duymuş. O yüzden hani benden duysan daha iyi. Halil çatlatmasana insanı. Söyle ne oldu? Fabrikadaki benim hisselerim var ya. Ben onları Adnan Fuat'a sattım. Bu mu yediğin halt? Bu. Bence gayet isabetli bir karar olmuş. Sen ciddi misin? Nihayet özgürlüğüne kavuştun. Babam artık hiçbir şey kafana kakamayacak bundan sonra. Düşünsene. Vallahi çok üstümüze gelirse ben bile satarım hisseleri. Alır parayı kaçarız beraber seninle. Ay benim güzel kalpli kocam. Canımı çıkmış onun. Kokmuş mu? Ben onu burnunu yerim. Bıyıklarını. Tamam Canan, tamam. Halil'cim, biz seninle el ele verdikten sonra bütün zorlukları aşarız beraber. Bundan sonra sen nereye, ben oraya. Ben nereye, sen oraya. Bundan sonra aramızı hiç kimse bozamaz Canan. Şu Pınar meselesi bir hallolsun. Şuna bak şuna. Maksimum konsantrasyon. Sanırsın Ay'a füze gönderecek. Of, tuvalete gitmem lazım. Yok, bundan yardım isteyeceğime ölürüm daha iyi. Kendi işini kendin yapacağım. Kalk. Yardım ister misiniz? İstemem. Bir daha soruyorum. Yardım istemediğinize emin misiniz? İstemiyorum dedim ya. Bakın işinize. Dikkatli olmazsanız sağlam ayağınızı da kıracaksınız. Eminim siz de bundan çok memnun olacaktınız değil mi? Bir şey yok. Dengemi kaybettim ben. Geçin yerinize. Fark ettim. Her dikkat edin. Her zaman yanınızda ben olmayabilirim. Çok teşekkür ederim Fuat Bey. Siz bir kahramansınız.
Ya Halil, biz nikah tazeleyip yeniden balayına mı çıksak acaba? Kanarya Adaları'nı falan diyorsun. Yok, Maldivler. Senin sattığın hisseleri ezeriz. Yani olur. Oo. Allah muhabbetinizi arttırsın. Babam, biz de seni merak ettik. Nerede kaldı babam diyorduk. Geldim güzel kızım, geldim bir tanem. Hiçbir sorun yok, hallettim ben. Damat, Rıfat ağa ne yaptın? Hallettin mi o işi? sen gel bir yukarı konuşalım Halil'im. Ben sana teferruatlı bir şekilde anlatayım. Geç otur Rahmat, rahat et. Ya Rıfat ağa, sen bu Pınar meselesini nasıl hallettin? Ya vallahi meraktan çatlatacaksın beni ha. Çok merak ediyorum, söylesene. Ulan ben sana demedim mi? Ulan benim kızımın saçının teline dokunmayacaksın diyorum ben sana. Kızımı üzmeyeceksin diyorum. Ulan sen kızımı öldürmeye kalkıyorsun lan. Hayda, ya bırak! Bırak! Hep aynı terane. Ya biz bu meseleyi seninle halletmedik mi? Konuşmadık mı? Sen şimdi yine niye celallendin ki? Ya anlattım sana. Kazaydı diyorum, kazaydı. Yahu ben müdahale etmeseydim Canan beni vuracaktı. Keşke vursaydı ulan. Keşke vursaydı, öldürseydi seni. Ulan kadının evinde, o el kadının evinde atlet de yakalıyor seni. Sırtını mı sıvazlasın ha? Madalya mı taksın boynuna? Yahu ter içindeydim. Terimi silmek için banyoya girdim, gömleğimi çıkardım. Anlattım ya sana. Ahlaksız herif. O kadın bana her şeyi anlattı. Yatakta mı yakalasaydı Canan seni ha? Sen o kadına mı inanıyorsun? Yoksa bana, öz damadına mı inanıyorsun? Yahu o kadın yalancı, hileci, desiseci. Ben sadece bademli kaldım o kadından ya. Ulan ben senin için ne bedeller ödedim biliyor musun faşanı düzeltmek için? Dün akşam ne oldu biliyor musun? Ben o kadını susturmak için neler yaptım biliyor musun ha? Neler yaptım? Halil, baba ne yapıyorsun Halil'e ya? Bırak baba, Allah aşkına bırak. Lütfen, ne yapıyorsun sen benim Halil'ime? Kızım, sen benim varlığımsın. Sen benim her şeyimsin. Bu adam sana yalan söylüyor. Bu adam seni üzdü. Bu adam seni kırdı. Bu adam üstelik bir adı kadınla... Tövbe tövbe, tövbe tövbe. Onu geçtim. Ya seni öldürmeye kalktı bu, öldürmeye kalktı. Ulan ben bu herifi öldürmez miyim lan? Baba. Ben Halil'i affettim. Halil de beni affetti. Ya Ben hayatta olduğum müddetçe Halil'in kılına dokunamazsın. Allah'ım ben neler duyuyorum ya. bebişim çok acıdı mı? Ben ne diyeyim size ya? Yazıklar olsun size be. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. İkinizi de burada görmek istemiyorum. Çıkın dışarı! Çıkın dışarı! Kocacığım gel. Babamın sinirleri laçka oldu bu son zamanlarda. Biraz kendi başına kalsın, dinlensin. Hadi gel. Canan dur. Rıfat ağa, sen tansiyon hapını alıyorsun değil mi? Bak yaşın falan da var. Sonra maazallah çok tehlikeli şeyler olur. Bak biz çok üzülürüz ha. Ulan ikinizin de yüzünü görmek istemiyorum. Ben gidiyorum bu evden, ben! Ya Canan, bak böyle bir şey söylemek istemiyorum ama... Ya bu babanı bir yere mi kapatsak? Bak durumu hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim, kötüye gidiyor. Hem akranlarıyla birlikte olur, tavla oynar, sudoku çözer. Hani durum hiç iyi değil, ben sana söyleyeyim. Olmaz öyle şey. Ya o zaman hacir kararı çıkaralım. Alalım bir rapor, akli melekeleri yerinde değildir diye. Holdingin başına sen geç. Holdingde, fabrikada, bu konakta bizim olsun. Bu işin başına sen geçersen var ya... tozunu attırırsın, tozunu. Gerçekten mi? Ne demek gerçekten mi? Deli misin sen ya? Tabii ki gerçekten. Ya bir düşünsene. Sendeki bu entrika gücüyle var ya... Atabey Holding uçar, uçar. Düşünsene. Belki toprak da döner.
Bir haber var mı? Hastanın özel eşyaları buyurun. Bir şey mi oldu? Hasta şu an ameliyatta, endişelenmeyin.